Aloha kākou. Mahalo uh, no ke komo ʻana i kēia uh, hālāwai o ke Kula Kāpaki. Um, ʻo wau ʻo Pōmaikaʻi Perry a uh, me aʻu ʻo Lono a me Kaipolani a me Jeff. No laila, oh, a me Kealaula. No laila, um, e hoʻomaka kākou me ka pule a na Kealaula ka pule. No laila, hele mai. E pule. E ke Akua, mahalo no kēia lā, pōmaikaʻi a pau, e ʻoluʻolu i hiki iā mākou ke hana i kēia hālāwai me ka maikaʻi a i hiki a i hiki iā mākou ke hana i nā mea pono ma ka inoa Iesū Kristo. ʻAmen. ʻAmene. Mahalo, love. Um, ʻAmene. ʻae. ʻAmene. ʻAe, no laila, um, e uh, komo kākou i ka haʻawina o kēia pule, aia ma ka puke ʻo Moroni. A, ʻae. ʻAe, ʻo Moroni hoʻi. A na Lono e alakaʻi ana i kēia haʻawina. Mahalo. Moroni. Mahalo iā ʻoe e Pōmaikaʻi. ʻAe. Okay, eia ke kiʻi aka mua a kākou e nānā aku ai, a wehewehe liʻiliʻi au no kēia kāula ʻo Moloni, a nui nā manaʻo paha no kēia kanaka. Ma nā hale laʻa kahiko o ko kākou ʻekalesia, aia nō ma luna loa kekahi ʻānela, manaʻo ʻia ʻo ia ʻo Moloni, ʻo ia paha, ʻaʻole paha. A ʻo Moloni ke kāula hope loa, ka mea i mālama i nā moʻolelo a nā mea a kākou i heluhelu aku nei i loko o ka puke ʻo ʻEkela. Kēlā ʻohana o Iareta mā. Ua heluhelu iho nei kākou ia mau moʻolelo. Nāna nō i hōʻiliʻili ia mau mea liʻiliʻi a hana a paʻa kēia mau papa. A ma ia wā, ʻaʻole i maluhia ka noho ʻana ma waena o nā poʻe Lamana a me nā poʻe Nepai. Inā he kanaka e manaʻoʻiʻo ana, piliwi ana i ke Kristo, ua manaʻo e pepehi ʻia. No laila, ʻaʻole kēia ka wā maikaʻi. A ʻoiai ʻo Moloni me kona makuakāne, ʻo Molomona, e noho kuewa ana ma kēia honua nei, ua hele ʻauana paha lākou e ʻimi i kahi palekana, A ʻo ka hope loa, ua manaʻo ʻo ia e ʻeli a hoʻokomo kēia mau papa i loko o ka papa honua nei, a no kekahi wā e hiki mai ana. Akā, ua komo nō hoʻi ka ʻUhane Hemolele i loko ona e kākau i nā manaʻo hope loa, ʻae, nā manaʻo koʻikoʻi o kona ola āna i ʻike ai ma kēia noho ʻana noho ʻana ma kēia honua nei. No laila, e hoʻomaka kākou me kēia nīnau, inā ʻo ʻoe ʻo Moloni, he aha kāu e kākau aku ai i kou ʻohana, kou hanauna ʻohana, kou mau hoaaloha keakea, he aha kāu mea koʻikoʻi e waiho aku ai? No laila, e hoʻomaka nō au me Pōmaikaʻi, a laila i iā Kaipolani. He aha kāu e kākau ai? Um, he nīnau maikaʻi kēia. ʻOiai, manaʻo wau ʻano ʻōpio wau, akā ʻaʻole, no laila ʻaʻole wau noʻonoʻo nui i kēia, akā koʻikoʻi nō um, a ua Hoʻomanaʻo wau um i koʻu kupuna kāne um ma mua o kona hala ʻana uh ua hoʻopaʻaleo um koʻu ʻanakē i iā ia um me kona um hōʻike. manaʻo pili iā Iesū a no leila he mea a laila ua palapala ʻia a aia ia palapala iā mākou a pau. Um, ʻae, no leila um, e hana paha wau me kēlā e hōʻike wau i i nā mea koʻikoʻi o koʻu ola, o ka ʻohana, ʻo Iesū, um, kēlā ʻano mea. A ʻoiai ua maʻi koʻu makuakāne, um, ua ʻano hana ʻo ia me kēlā no laila we're all like um mai mai hana ka manaʻo pau ana akā ua maikaʻi ka hōʻike ʻana ka lohe ʻana i kona mau manaʻo um pili i kona ola i kona manaʻoʻiʻo um ʻae, no laila, e hōʻike paha wau i kēlā mau mea. Yeah. Mahalo kou hōʻike ʻana mai, ikaika nō ka manaʻo kou, ka manaʻoʻiʻo o kou makuakāne. Mahalo. E Kaipolani. Wow, he, he nīnau nunui paha kēia. ʻAkahi a piha he 50 um, makahiki ka pule nei. A uh, manaʻo ua pono a ma ia wā nō ua hele i ke i Hoʻolewa ʻo ka ʻohana hoapili a pili ua pau ʻo ia i ka maʻi ʻaʻai. Oh. A ma ʻoiai ua loaʻa nō kona wā ma mua o kona hala ʻana, ua loaʻa ke, he wā e ʻano hoʻolālā ai i no kona hoʻolewa iho, ʻano hoʻomākaukau ʻo ia. E like me kēia, hoʻomākaukau ʻo ia i wahi he mau manaʻo no kēia ʻano pūʻulu kanaka, no kēia ʻano kanaka. Ma, no laila, na kona kaikuaʻana, kaikaina paha, nāna i heluhelu i nā, kona mau manaʻo. A ʻo ka mea i lohe ʻia, a, ʻo ia hoʻi ke aloha. A, ke aloha i ke Akua, ke aloha no ka ʻohana. A, nā mea uh, i waiwai iā ia, and mea, and kekahi manawa noʻonoʻo kākou, oh, mea nui loa kēia, akā, ma ka hoʻi hou ʻana i hope, hiki ke ʻike mea ʻole, yeah. No laila he, I guess, ma kēlā manaʻo, he aha nā mea koʻikoʻi? Well, ma kēlā, he ʻano, e pono ana wau e wae. He aha lā nā mea koʻikoʻi maoli? ʻAʻole, ala, ʻaʻole me ka manaʻo he koʻikoʻi, akā ʻaʻole paha me kēlā. Akā manaʻo wau ʻo ke aloha um, ka mea nui e hōʻike aku ai. Um, ke aloha no ka ʻohana i hala, no nā, no nā lālā ʻohana e, e waiho ʻia ana, ke aloha i ke Akua, a pehea e hoʻomau ai ma ke aloha, ma kēlā mau mea ʻelua, ʻo ia paha kaʻu e kākoʻo ai. Mahalo. Oh. ʻAe, oh, ka hoʻolewa, eh, he wā e hui ai nā hoa makamaka e aloha aku i ka mea i, i hala. ʻO A ia. nani ka manaʻo, nāna nō i hoʻomākaukau i kāna mau E. ʻōlelo hope loa, eh, e māhele aku i kēlā ʻano pūʻulu e ʻO like me ia. Maikaʻi. A ʻo Moloni, pēia nō. Ua Mm. waiho ʻo ia i kona mau manaʻo no ke aloha nui o ka Haku, akā ʻo ka mea hoihoi iaʻu, he ʻano mea ʻāpiki iaʻu, hoʻomaka me nā lawelawe paʻa o ke Akua ma ka mua, a laila ma hope o ke aloha maʻemaʻe o Kristo, a pēia nō i, i hoʻopau pono ai i kēia puke nei e sila ʻia ai no nā, no ka wā e hiki mai ana. A no laila, e nānā kākou. ʻAe. Makemake wau i kēia māmala ʻōlelo a Moloni, ʻaʻole au ʻo Moloni e hōʻole aku i ke Kristo. ʻAe. No laila, ma kēia wā Kalikimaka, ʻaʻole kākou e pōina i ke aloha nui o Kristo. No kākou ka Hawaiʻi, ʻae, a me nā poʻe a pau e, e noho ana ma kēia honua nei, a maikaʻi, maikaʻi kēia kiʻi i loko o ka Puke a Molomona, a i ka wā a Iesū Kristo ka mea hoʻōla pānaʻi i ala hou mai mai ʻElusalema mai, hele aku ʻo ia i ka lani, a ma hala ʻekolu lā, hoʻi hou ʻo ia i ʻElusalema, a laila, hele mai ʻo ia i mau lā e aʻoaʻo i nā poʻe e koe nei, e koe nei ma ʻAmelika. A ko kākou poʻe kūpuna, nā poʻe ʻōiwi o ia ʻāina. o ʻAmelika. A hōʻike ʻo ia i nā mea kūpono o nā lawelawe paʻa. A ʻo ka mea mua, ke kau ʻana o nā lima e lilo i ʻaposetolo, kāhuna, lunakahiko, a kumu. No laila, hāʻawi ʻia kēia mana ma luna o kānaka ma muli o ke kau ʻana o nā lima. ʻAe. Mai ka lima ponoʻī a Iesū Kristo a i ke ala kanaka, a pēia nō i mau ai, i mau ai kēia mana o ka ʻoihana kahuna. A ʻo ka mea ʻelua, nā lawelawe paʻa, ʻo ia hoʻi ka papekiko ʻia ʻana o ke kanaka, ʻo ka lawelawe ʻia ʻana o ka pelena me ka wai, kēlā me kēia pule, i ʻole kākou e poina. ʻO ke Akua ke kumu maikaʻi loa, poʻokela i ke aʻo ʻana. ʻIke maoli ʻo ia ko kākou mau poina mau ma kēia honua nei. No laila, hoʻokahi manawa o ka pule, e hui kākou, a e ʻai kākou, e lawe nō hoʻi i kēia mau mea laʻa e hoʻomanaʻo mau ai i ka ʻiʻo, ke kino, a me ke koko a Iesū Kristo ma muli o kona mōhai aloha no kākou a pau loa. No laila, ʻo kēia ka hope loa a kākou e, e nānā aku ai. A ʻo kekahi mea ʻano ʻē i nā poʻe Molomona, kapa ʻia kākou e nā Hawaiʻi i ka wā ma mua, eh, he poʻe Momona o kākou, he poʻe Momona, akā ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻo ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, ʻo ka poʻe hoahānau ma nā lā hope nei, ʻo ia ka inoa kūpono o ka ʻekalesia nei. A ua komo nō wau i kēia ʻekalesia nei, a he mau huaʻōlelo hou loa, hou hou loa aʻu i kamaʻole, kamaʻāina ʻole ai ma mua. ʻO kekahi, ʻo ia hoʻi ka ward. A manaʻo wau he haukapila e hele i ka ward. He aha kēlā? Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, maikaʻi he ʻāpana. He mau ʻāpana i loko o ka māhele ʻāina, ka māhele ʻāina, māhele ʻāina o ka ʻekalesia, kona, ka māhele ʻāina o Kona, o Hilo paha, he mau ʻāpana, he mau ʻāpana hale pule i loko o kēia māhele ʻāina. No laila, kēlā me kēia lā Sābati, hui pinepine kākou, a ʻōlelo ʻia ma ka wā a Moloni a Iesū i noho ai, ke ʻano o ka noho ʻana o nā poʻe. No laila, e noʻonoʻo ʻoe e Kaipolani a me Pōmaikaʻi no kou ʻāpana, Keaukaha Kona ʻEkahi, Pehea ke ʻano o nā kānaka, ka hiʻohiʻona o nā kānaka i ka hui ʻana me lākou. A i noʻo wau, e kākau wau i kekahi mea, a i koʻu manaʻo hope loa, kākau nō wau no nā hoahānau i ka hui pinepine ʻana ma Kona ʻEkahi. Helu ʻekahi lākou. Nui ke aloha, nui ke aloha o nā hoahānau i ka pūliki ʻana, ka honi ʻana kekahi i kekahi. ke kōkua ʻana, kōkua. No laila, nā poʻe e hoʻolohe mai ana ma kēia wā a kākou e hoʻomanaʻo ai, e hoʻolauleʻa ai iā Kristo, e ʻoluʻolu e kipa mai, e komo mai i ko kākou hale pule nei, no ka mea, ua hāmama ka ʻīpuka. e komo mai, e hoʻonani pū kākou iā Kristo ma kēia wā kupaianaha. No laila, e ʻoluʻolu e Kaipolani, e heluhelu i kēia mau paukū ʻelua, a laila e mahele mai ʻolua, e, e hōʻike mai ʻolua ko ʻoukou, ko ʻolua manaʻo no ko ʻolua ʻāpana. A hālāwai pinepine aʻela ka ʻekalesia ma kahi hoʻokahi, e hoʻokē ʻai a e pule, a e ʻōlelo pū kekahi me kekahi no nā pōmaikaʻi o ko, ko lākou mau ʻuhane. A hālāwai pinepine aʻela lākou i kahi hoʻokahi, e ʻai i ka palena a e inu i ka waina, ma ka hoʻomanaʻo i ka Haku ʻo Iesū. A pēlā pū ma ka ʻāpana o Keaukaha, hui nō mākou ma kahi hoʻokahi e ʻai ai i ka palena me ka inu pū i ka wai, um, me ka ʻōlelo pū ʻana i nā pōmaikaʻi. Ma ka laki loa, ma ko mākou ʻāpana, nui nā kūpuna, ua ke hala nei, akā, keu hoʻi a 30 paha makahiki aku nei, nui nā kūpuna o ko mākou ʻāpana. A ma muli o kēlā, nui ke aloha, a nui ke aʻoaʻo o nā kūpuna iā mākou, nā ʻōpio, nā, nā mākua, um, nā mākua o nā keiki liʻiliʻi. Liʻiliʻi, ka wā kamaliʻi. Akā ma ka, ʻo ia kekahi mea lohe pinepine ʻia no ka ʻāpana o Keaukaha, nui ke aloha. ʻAe. A ʻo, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, he, he hoʻokahi ʻohana ʻoiai he ʻāina hoʻopulapula, no laila male kekahi kekahi, no laila ma muli o ka nui o nā, ka nui keiki o nā ʻohana, a laila male kekahi kekahi, ʻoiaʻiʻo, he hoʻo, kohu mea lā he hoʻokahi, um, hoʻokahi ʻohana. Um, a ma muli o kēlā, nui ke aloha a nui ka hauʻoli i ka hui hui ʻana o mākou no nā ʻano mea like. I mean, loaʻa kēia hālāwai e ʻai ai, hoʻokē ʻai a pule a hui, hui naʻe mākou no nā ʻano mea like ʻole, pāʻina, no nā hana i ka laulau paha, lawelawe aku i ka poʻe, mālama wale i nā kūpuna, um, yeah. He ʻāpana aloha. Pehea kākou e poina ai i ke aloha o kēia mau poʻe mākua e i hala iho nei, mm. i hala akula, pehea lā? ʻAe. Hoʻomaopopo wau i kekahi mau hoahānau ko lākou hōʻike ʻana i ko lākou manaʻo e no Iesū, ʻaʻole hiki iaʻu ke poina. Yeah. Ko lākou kūpaʻa. Kūpaʻa. Kūpaʻa maoli, ʻonipaʻa. I loko nō ka ʻilihune, waiwai paha, kūpaʻa maoli. ʻO ke aloha ka mea nui. E. Ke aloha ka mea nui. ʻO ia ka hoʻoilina a kākou e mālama aku ai. A e a pōmaikaʻi, hoʻomaopopo ʻoe iā a Kalehua, Sister Kalehua Pule, Fern Pule. Oh, kona kū ʻana kēlā me kēia lā a hoʻokē ʻai, e, kū maoli ʻo ia i mua pono. Auē, ʻo kākou ka Hawaiʻi, ka hale o ʻIseraʻela. ʻO nā poʻe malihini e kipa mai ana, ʻo kākou ka poʻe maoli o ka lālā o ka, ka hale o ʻIseraʻela. A mea mai ʻo ia no kēia puke nei, The book is blue and it's true. ʻO kēia mau māmala ʻōlelo liʻiliʻi, ʻaʻole hiki iaʻu ke poina kēia mau mea, e, ka ka hauʻoli, e like me kāu ʻōlelo, ka ʻoliʻoli i loko o Kristo. ʻAe, mahalo a nui. E pōmaikaʻi. Um, ʻano ʻaʻole paha like ʻo Kona First me kou wā e Lono i kēia mau lā. Um, akā, Ua kaʻawale, e, hoʻi wau mai koʻu mikiona, a ua kaʻawale ʻo Kona ʻekahi me Kona ʻelua, e, ma muli o ka nui poʻe i hele mai, e, e noho ma ka ʻāina hoʻopulapula. ʻAe, a ua kaʻawale hou. ʻAe. Uh, ʻelima paha makahiki aku nei. ʻOkoʻa, ʻokoʻa. Yeah, no laila. Um, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻano paʻakikī kekahi manawa, akā hoʻāʻo nui wau e um, hōʻea a hana i nā lawelawe paʻa um, loaʻa nā kanaka mai Akā nui, nui paha nā kanaka malihini ma kēia ʻāpana kēia mau. No laila. Hoʻomanawanui kākou, e. Hoʻomanawanui a i ka wā a kākou e lohe ai ko lākou mau moʻolelo, e, ʻano ʻē e, ka lohe ʻana mai. ʻAe, ʻae. No laila, he, he hana nui akā, um, akā, ma ka ʻAkahi a hala ka piha 50 makahiki o kēia māhele ʻāina o Kona, um, a ua mālama ʻia kekahi um, devotional, a, a ua maikaʻi loa, a ua pā koʻu naʻau. A just ka ʻike ʻana, ua haʻiʻōlelo kekahi mau pelekikena, um, a ʻo ka hapanui o lākou he Hawaiʻi. A ua maikaʻi, a ua, ua pono, a, ʻaʻole wau ʻike. Ua kūpono koʻu hele ʻana ma ia pō. A manaʻo wau ʻaʻole wau e hele, akā, um, ua noi minuke hope loa kekahi ʻanakē e um, hana i lei. No laila, ua hana wau, um, a laila, hele wau a hāʻawi ka lei. A laila noho ma noho wau, mākou hoʻi um a ua maikaʻi loa ka lohe ʻana i nā moʻolelo a o ka wā kahiko ka ʻaʻole ʻaʻole kahiko loa akā 50 makahiki aku nei ka hoʻomaka o kēia māhele ʻāina o Kona a me ka hana nui o nā kūpuna ma ia wā. Um, ʻae, ua pā koʻu naʻau a ʻike wau, a laila ʻike pū wau, oh, loaʻa nō nā Hawaiʻi. Um, no laila, ʻae, ua hoʻoikaika ʻia wau ma ia, um, ma ia pō. No laila, mahalo nui wau i kēlā. Maikaʻi, kūpono kou hele ʻana i ia ʻO ia ka nani o ka hoʻomaopopo ʻana, ka hoʻomanaʻo ʻana i ka wā i hala, ʻeā, i ho i lana, i lana ka naʻau. ʻAe, ua ua maikaʻi, a ua loaʻa nā kiʻi o nā kūpuna no Hawaiʻi, ʻo ia nā pelekikena mua, a oh, ua maikaʻi. ʻAe. Hoʻomanaʻo wau Tūtū Kahananui e, ʻo ia ke kahuna nui e, ma Kona, hoʻopōmaikaʻi ʻo ia i kēlā me kēia kanaka i loko o ka ʻekalesia, i waho o ka ʻekalesia. Mālama ʻia kāna mau lipine ma ka hale hōʻikeʻike. A nui ka hana mana ia mau lā i ka hoʻokumu ʻia ʻana o ka ʻekalesia ma Kona, a ʻaneʻane he pihana 25 makahiki o ka hale laʻa. Mina, minamina, ua wāwahi ʻia ke kino o ka hale laʻa, ka hale, a e kūkulu hou ʻia ana. Akā, e hoʻomanaʻo kākou a mai poina e pōmaikaʻi ʻo kou ʻohana, kou tūtū kāne, i, i lilo i pelekikena, hoa kūkā i loko o ka ʻaha pelekikena, a ua kūpono kou hoʻoilina ma Maui a me a ma Lāʻie, pēia pū me a pēia pū me kala mai iaʻu. Kākou a pau, e. Haʻalele kākou kekahi manawa, hoʻi hou mai kekahi manawa, akā aia nō ke aloha i loko o kākou, ʻeā. No laila, e mālama kākou i kēia aloha i loko o kākou no ka mea, i ke, kekahi manawa e paʻakikī ana e like me kā Moloni, ʻae, a ua hoʻomanaʻo mau ʻo ia i ke aloha nui o ka Haku a me kona makuakāne ʻo Molomona, a no laila e e hilinaʻi, e kaukaʻi kākou iā Iesū i ka wā paʻakikī a i ka wā paʻakikī ʻole. A eia ka haʻawina ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Lono um, no ka hoʻokele ʻana i kēia hālāwai me ke kūkā kamaʻilio ʻana. Um, e ʻoluʻolu e Kaipolani, hiki iā ʻoe ke pule pani mahalo. E ke Akua mana loa, eia mākou, kekahi o kāu poʻe keiki i ʻākoakoa no ke kūkā ʻana i nā manaʻo a Moloni no kāna i hana ai. He leo mahalo kēia iā ʻoe. No ke kūpaʻa ʻana o kāu mau, kāu kauā ʻo Moloni, no ke kākau ʻana i kēia mau mea, ke kālai nō hoʻi i kēia mau mea i lako, i lako no mākou ma kēia wā paʻakikī. Mahalo naʻe no nā, no nā wā paʻakikī e ʻimi mau ai mākou iā ʻoe, e ke Akua, i haʻahaʻa ko mākou naʻau i hiki ke kaukaʻi a nānā piha iā ʻoe e ola ai, e hoʻōla ai iā mākou. A ʻo ʻoe pū me mākou a hui hou a ma ke kino, ma ka ʻenehana, ʻo ʻoe pū me mākou e ke Akua e hoʻolana a hoʻoikaika, hoʻomau ai a ma ka ʻimi ʻana e hahai iā ʻoe, ma ka nānā pono ʻana i nā kānāwai Nāu nō e ke Akua e alakaʻi iā mākou a hui hou. Ke mililani aku nei iā ʻoe no kāu keiki ʻo Iesū, no kona aloha um, ʻoiaʻiʻo, no kona ola e hoʻohālike ai, hoʻohālikelike ai, uh, no kona mau, um, no kāna hana. Lawelawe e hoʻopili ai, a ma kona inoa a mākou e pule haʻahaʻa ai, ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Aloha Kalikimaka.